Alum bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai. Dua ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi mơthưr. Kơ tơlơi ƀuh ră anai ta ƀuh anŭn pơiă biă mă ih tơ. Lŏn wơ̆t čar Thái, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam tih lĕ anŭn tơlơi krô, hlơi ngă pơdai krô pơdai, hlơi ngă pơblang krô pơblang. Mơñŭt ñu kơ anih Dak Lak anai lĕ, ta ƀuh tơ mơi lăng thông tin anai, mơi định vị anai lĕ lu yơh, tơlơi ñu iâu han han. Kơ tơlơi krô phun kơphê hmâo iâu krih ôh. Anŭn anai, mơsĕ mơi. Anŭn anai tơlơi anai lĕ, kơ tơlơi lŏn ala anai lĕ, ñu dŏng jơnao rai yơh. Yua djăp čư̆ čan kiăng kiao pơtâo. Laih dơ̆ng hăng tơlơi čroh hnoh thu abih. Yua anŭn khă anai ƀu hmâo angin, ƀu hmâo ia hơjan ôh, tơlơi tơnap tap. Anŭn lu mơnuih ñu kơ ƀuôn ñu hmâo phân tích kơ tơlơi anai lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp kơphê đĭ biă mă, ñu lĕ. Yua dah ƀu djơ̆ riêng sa boh lŏn čar Việt Nam ôh, thu ia. Wơ̆t kơphê Brazil anai hă anai lĕ krô abih lĕ mơ̆. Lŏn čar Brazil dih. Anŭn ñu lĕ tơdah hlơi hmâo kơphê pơ anih lŏn čar Việt Nam anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu đĭ yơh ñu lĕ. Anŭn tơlơi đĭ ta ka ƀu thâo krăn ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ră anai ƀu djơ̆ riêng kơ čar Brazil ôh, hă anai wơ̆t kơ anih lŏn čar Việt Nam tơpơngư, hă anai thu abih mơ̆ ia čroh hnoh. Anŭn anai tơlơi čroh hnoh lĕ ia thu hă anai lĕ ñu iâu khí hậu anai lĕ, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu ký kết hăng arăng laih, kơ tơlơi ƀu dưi prai ôh, kiao pơtâo lŏn ala. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă truh 2024 anai lĕ kơtang mă pơiă hlơr. Mơ̆ng pă kơ pơiă hlơr. Mơ̆ng pă ană ƀuôn sang, ƀuôn ƀin, mơ̆ng pă ană plơi pla ta hmâo ia hrip ôh, ƀu hmâo tơlơi ia yua, prih kơphê, prih pơdai. Tơbiă mơ̆ng Yuan. Hơget Yuan ñu ngă, ih ƀuh lĕ Yuan ñu anai. Ñu kra điện năng lượng mặt trời. Laih dơ̆ng điện quạt gió. Laih dơ̆ng čroh hnoh čư̆ čan, kiao pơtâo ta đưm đă ta hlâo ta ka hmâo ôh Yuan ñu pư̆ čroh anŭn. Ia ta hmâo. Nao čroh anet, anet hmâo ia čroh anet hmâo, hmâo nao ia čroh hmâo prŏng, hmâo prŏng. Anai lĕ pư̆ ih abih bang. Pư̆ ih abih bang tam hiư̆m pă, kơnơ̆ng kơđông pơ anŭn ia ri anŭn kơnơ̆ng kơ thu hĭ yơh, kơnơ̆ng ia ta kơ hmâo đôč. Rô anŭn ia čroh anet dơ̆ng ană ƀuôn sang ta ih ji yua. Pơ điện, ñu iâu năng lượng mặt trời găt, điện năng lượng mặt trời anŭn lĕ ñu pơiă biă mă yơh. Ñu pơhăng mơsĕ tôl ta lui ƀơ̆ng kơčŏng čư̆. Tôl lui kơčŏng čư̆ hiư̆m pă, ñu pơhăng mơ̆ng čư̆ anai yơh. Glưh ană ƀuôn sang ta. Laih dơ̆ng hrip pơiă anŭn. Ih ƀuh ih dah mơi lĕ ƀu djơ̆ ih mă lăng mơnil ta mơ̆ ayŏng ƀuôn sang ah. Ih črang yang rai črang trŭn. Pui blan čuh hăt. Djơ̆, tơlơi hmlơi ñu pui ƀơ̆ng mơ̆. Tơ anŭn. Anŭn mơi ruă ruê mơi pơmôtô ƀiă kơ tơlơi anai ană ƀuôn sang ta ta ƀuh. Hai kơ ană ƀuôn sang ta ƀu dŏ ƀu Yuan mơak lah. Yuan tơm điện năng lượng mặt trời mơ̆ng čư̆ čan mơak yơh ta. Ageh ih gông yơh, ƀu djơ̆ ôh. Yuan tơdah ñu hmâo tơm ôh điện năng lượng mặt trời anŭn, tôl ñu anŭn lĕ hiư̆m pă ñu hmâo kơyâo. Kơyâo anai yơh, angin, laih ñu ta phun kơyâo ñu thâo hrip ia. Laih hrip ia mơ̆ng kơyâo anŭn ƀuh ñu thâo pluh ia dơ̆ng, mĕt wa. Laih dơ̆ng angin ngot ia drao anai dih ñu iâu khí bônik ñu anŭn ñu hrip anŭn lĕ ñu hmâo sat ñu thải hĭ. Dŏ sat mŭt anŭn pơ kơyâo, hla kơyâo ñu sĭ thải anŭn suă čuê ană ƀuôn sang. Ñu mơak. Anŭn anai tơdah mơ̆ kơ mơi hmâo tŭ ƀiă kơ tơlơi khoa học, tơlơi ruă ruê anŭn ta ƀuh lu. Ta hmâo tŭ ană čơrê bê ta đưm dih, rông mơnŭ pơtlê dih. Ƀu hmâo djai klin ôh. Ta pơmĭn mơ̆ hă? Yua kơ hmâo kơ djai klin. Yua pă tlê lĕ ñu ta hmâo mĕč kơman lu ôh. Ih rông mơnŭ hruh, rông pui hruh mơ̆. Ih lăng ih pui mơnŭ tlê, mơnŭ tlê, pui tlê. Ñu hmâo mơ̆ djai klin ta hmâo. Yua kơ lĕ mơnŭ ană ƀuôn sang ta lĕ djai klin. Yua ñu hmâo kơyâo ôh či. Či angin anŭn pơh anŭn tam lĕ nao pă kơ mơnŭ, nao pă mơnuih tơlơi ruă duăm, nao pă mơnŭ tơlơi djai klin yơh. Pơ mơnŭ tlê, pui tlê, ñu hmâo klin hmâo. Yua anŭn ană plơi pla lĕ hlơi dŏ pơ tlê, ngă hma pơ čư̆, ngă hma pơ čroh hnoh anai lĕ, mơ̆ng čư̆ čan lĕ, mơ̆ng rưng kơng lĕ. Rông mơnŭ, hruh mơnŭ, rông pui, hruh pui, yua hơget? Yua mơ̆ng kơyâo. Kơyâo ñu hmâo khí bônik anŭn, Yuan kơ lĕ khí bônik ta lĕ asăp hơyuh anŭn kơyâo anŭn lĕ jing suă čuê hiam jing. Tơm anŭn angin pơh mơ̆ng pă pă anŭn nao pă kơyâo anŭn lĕ. Angin pơh anŭn asâo kru kơsat. Tơlơi mĕč kơman ih mơ̆ tŭ. Samơ̆ ñu nao pơ kơyâo, kơyâo hrip hĭ. Lĕ ñu pluh ană hiam tơ yơh ta suă čuê. Čô iâu ăt. Mơak mơ̆n ƀă. Anŭn mơi ruê tơlơi khoa gah khoa học ƀiă anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn Yuan anŭn lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ih ƀuh mơ̆. Ñu kơnơ̆ng ƀu djơ̆ ñu anŭn dŏ hăng ta kiăng xây dựng lŏn čar tơpơngư tơ ôh. Ñu kơnơ̆ng nao prai. Ih ƀuh ñu prai kơ ñu ngă. Prai ñu nao prai. Ñu prai ñu nao pơ ta kơ ñu ngă. Ñu nao mă pơtâo mơ̆ng blung lĕ ñu mă kơyâo. Kiăng abih kơyâo kơ ñu ngă. Ñu mă tơlŏ pơtâo. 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 Kiăng anŭn dơ̆ng kơ ñu ngă, ñu pơ̆ čroh dơ̆ng yơh. Kiăng pư̆ čroh kơ ñu mă čuah. Kiăng ñu mă čuah kơ ñu ngă dơ̆ng. Hơnai ñu ngă điện năng lượng mặt trời. Kiăng điện năng lượng mặt trời kơ ñu ngă dơ̆ng. Ñu ngă kuăt yŏ tơ yơh. Anŭn ai ñu kâo pô, plơi kâo pô, kơ krĭng ih hmâo pha ria lĕ dêh. Yơh hmâo pha ria, yơh. Kâo tơl kâo čang kơ mŭt mơ̆n. Dua anai rơngot hning kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anŭn yơh. Đưm đă ră hlâo tơ yơh mơ̆ eo nô tŏng kroi anŭn, lŏ mơ̆ phun kram mơ̆ ê tŏng. Nô ka mơ̆ Yuan nao lah. Ƀơi yơh. Phun kram mơ̆ ê tŏng, mơ̆ tơlơi ê tŏng kroi. Ƀơi gah ê nao tŏng duôn mơ̆ eo. Lĕ anŭn mơ̆ ê tơnăng. Ƀơi yơh. Ê tơnăng đĕ. Hơnai mơ̆ đĕ ƀơi ê tơnăng. Ê tơnăng đĕ tơmơ̆ ta. Ƀơi yơh. Mơ̆ ê tơnăng đĕ mơ̆ng čư̆ anŭn. Hĭ anai tơ Yuan nao anŭn, tuh anai jah, tuh anai ê jrao, tuh anai nô đô răk anŭn. Jing hĭ anai tui nao tơmơ̆ nao tơ. Tơmơ̆ ê tơnăng tơ. Kơ thâo hĭ pih lĕ. Đăm lĕ ê kơ nô lĕ, ê tŏng kroi, ê tŏng kok. Ê tŏng taih, yơh ƀu mơi nao ƀơi anŭn. Lĕ ê sai mơi dih anŭn đưm lâo. Mơ̆ ê tŏng tui, mơ̆ tŏng, mơ̆ tơpa, mơ̆ kroi, ê, mơ̆ akan lah, akan črŏk, akan črăi, akan čơgŏ tơ anŭn. Anai tơ ƀuh tơ̆ng, tơ rai Yuan nao trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Rai pih yơh, ê tơnăng mơnam, ê đưm lâo tih tăn, tăm mơnam ta kuai mơ̆ ê mŭn. Ta nao ƀơi anŭn, ƀơi čư̆, ƀơi ta, ê đĕ anai, ta mơ̆ ê tơnăng. Ta lĕ ê tơnăng lâo, ta lĕ mơ̆ yang tơgrai, ta huĭ pô kơ yang tơnăng ta lĕ. Đưm đă ră hlâo, yă ta ngă yang. Ngă yang čang ê đĕ hiam, mơ̆ng čư̆ anŭn. Tơ rai Yuan nao ta ƀuh ta. Ê thâo mơ̆ Yuan nao kơ pah pah ƀiă. Yuan nao lĕ čư̆ čan ta lĕ kyâo pơtâo. Năm lĕ kyâo hŏ, ñu rĭm ia ƀơi yơh. Lah. Tlŏ pơtâo krin. Lah. Ñu đŭk nao mă kơ, ñu kơ thâo rĭm ia tơ̆ng. Yơh nô, lah. Ƀôn tơkhĕ kơ tăm brơi yŭt nanao ƀuh tăm dah đĭ, yăm dah đĭ. Nô gah nô tring gah ƀôn pan anŭn lah. Sa el chai anŭn. Ñu đŭk pơtâo khuor hĭ tơnăn ta yơh. Ƀôn tơkhĕ, ñu puh ƀôn tơkhĕ dŏ tơnăn lâo. Ta thâo yơh mơnuih Yuan anŭn mơ̆ng lâo leh. Ñu puh ƀôn tơkhĕ dŏ tơnăn leh, ƀôn tơkhĕ dŏ tơnăn ñu. Ñu brơi ƀôn tơkhĕ dŏ đing kơ plơi pa dih. Dŏ đing kơ anŏ ƀôn brơi dih, ƀôn hlâo, ƀôn brơi, ƀôn tôl anŭn lah. Ta kŏ tơnăn ta ñu brơi dŏ. Leh ñu brơi dŏ tơnăn ñu. Ñu hơi yơh anŭn phă hiam tâo tơnŏ. Čư̆ lŏng anŭn. Ƀơi yơh. Phă pim tam lŏn tâo tơnăn lŏn hma ƀôn sang kơ mơ̆ bồi thường yơh đet ƀôn sang kơ lĕ anŭn čŏk pơpŭk kơ git gat tam tam yơh, ngă kơ ƀôn sang tam tam yơh. Anŭn. Leh anŭn dơ̆ng, lŏn tơnao meo anŭn, tơnao meo anŭn đing kơ plơi pa anŭn, tơnao meo ê brŭ anŭn. Arăng rông lơmen, lơmen hua keo, hua tơmeh ƀơi anŭn, gah plơi pa anŭn. Anŭn mơ̆ ê trit, mơ̆ ê đĕ tơnăn. Anai ñu hơi khuor pơtâo. Lĕ anŭn ƀă ê tôl dih. Ñu khuor pơtâo mơ̆ng anŭn, ñu čŏk ƀang tơnăn. Kâo thâo pih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ta, ta ƀuh tơ, đưm đă ră hlâo ta dŏ tơnai, ta dŏ ƀơi anŭn keo ană rai, ană driêng, ană tŭng, ta krin, krin ni, ƀu kơnăl, ƀu thâo khĭn črĕ, keo ta. Ƀu gah ƀă keng ê, tơi hăng ê pa, truh ƀu mơi, ƀu jŏng tăn lu, lŏ kơ ƀuh mơ̆n lah. Lah. Tơ rai Yuan nao anai, ƀu thâo mơ̆ huĭ lĕ pô, ta keo prong, keo đet tơ̆ng ôh. Črĕ ƀu pih, ană kram kơ yơh ƀu mơi pôm lu lu ñu črĕ, anŏ ngă mơtiam mơtiam, ngă lŏ hot, ñu ngă kim hot anŭn lah. Ñu kă kim hot. Črĕ pih anai. Črĕ pih yơh. Hĭ anai tơmơi tŭ sa kram phun phun tơ̆ng ôh, ƀu tring ƀơi anŭn. Leh anŭn ană lĕ kơ ñu koh ngă tơnăn. Leh anŭn hring kơ đĭ ƀơi keng čư̆ anai ñu koh ngă, anŏ ñu dưm kơ kă hot anŭn. Ƀu ană keo tơđu tih, tơđu pha, tơđu anŭn mơ̆ ƀang đa keo kơ anŭn. Ê ƀuh tiam ñu lĕ črĕ ta pha. Ñu hơi ană pha. Anai čuh dăng lĕ ñu, čuh dăng anai, anŏ čuh lŏ hot anai, tơkĕ, tơkĕ, keo đet, keo prong, tơpong, kơ khia mă pih yơh. Anai Yuan hlơi ană pơrai anŭn, Yuan klin ană pơrai. Anai. Tơ ƀôn sang ta ngă mă kơ pơk sang, ta hiu ruah kơ tơpă kơ lĕ. Tơpă anŭn ta thâo yua, keo wê kơdŏk mơ̆ kơ. Keo kuê kơdŏk mơ̆ kơ. Tơ Yuan nao anai ngă, keo mơtah, mă čuh hot, lŏ hot mơ̆. Keo wê, keo mơ̆ ƀang čuh ƀu pih yơh. Tiam lĕ kơ ƀôn sang ta kơ phă rưng lĕ anŭn. Lah. Kơ ƀôn sang ta năng yua năng ê đa mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ngă hma. Ta ngă hma tơnai čăt tơ̆ng mơ̆ keo. Ta ngă hma tơ̆ng kon tơ̆ng. Anŭn yơh. Tiam mơ̆ng kơ Yuan trŭn anŭn la lŏn ta dŏ lơbih lơbih. Ta kăn arăng dŏ ƀơ̆ng lu mơ̆. Leh anŭn tơdưm thŭng đet thŭng prong ta mơ̆ ê tong, mơ̆ ê wil ê anŭn ta lĕ rĭm thŭn đưm lĕ. Đa ê prong nao ñu lĕ mơ̆ tong ta lĕ dih ñu lŏm dih tơ̆ng mơ̆ tong. Lŏm đưm lŏ. Hĭ anai tơmơ̆ tơ̆ng ôh. Lŏm ta lĕp hơi yơh. Mơ̆ng el sai mơ̆ yơh mơ̆ jơnŏ. Truh ƀu yŭ ƀơ̆ng ƀeh ê pa, truh ê pa lĕ yơh. Kơ ñu pơ̆ ê pa tơ̆ng pơ̆ kơ ƀu tơ̆ng. Tui kơ pah pah, hơjian lĕ anăm ta hmâo kyâo hmâo pơtâo ê. Lah. Hơjian lĕ ñu thâo rô lĕ ñu thâo đom khă kyâo anai. Ñu hrip ƀơi kyâo pơtlŏ tâo ê. Đa khă kram ñu hlăm lŏn anŭn. Ră anai hiư̆m pă lĕ. Hơnai hơjian tơm ƀơi anai ñu luh tơm anŭn anai, hroh tơm ƀơi yơh. Yuan anŭn tơlơi anai lĕ Yuan anai, ih ƀuh Yuan ñu lĕ ta. Ñu lĕ 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Trăm năm trồng người anai yơh, ñu kiăng biến hóa dập tắt ta ƀôn sang Đêga ta, lĕ wơ̆t lŏn ala ta ñu kiăng pơrai abih bang ta biă. Lah. Yua anŭn mơ̆ng ƀlung kâo tơi rơnŭk kâo anai, mă mơ̆ng kâo tơbiă kiăng mĭ kâo lĕ kâo ƀuh ƀing Yuan miền Bắc anai ñu trŭn anŭn tăm kơ ñu ngă. Ñu hmâo ngă gơ̆t ñu mă kyâo, mă kyâo sĭ, kiăng mă kyâo sĭ ñu plai ƀing ñu hrŏ, ƀu hrŏ lu dêh, ñu ngă čuh dăng lĕ yơh. Čuh hơdăng ƀu thâo kyâo anet, thâo kyâo anet, thâo kyâo prŏng tah, čuh pơpih ñu sĭ. Ñu lăm sa boh ñu, anŭn, gia đình ñu ƀu hmâo ngă hmua ta ôh. Phrâo anai đôč ñu sua lŏn hăng ta mĕt wa ah. 96, 97 anŭn, 99 anŭn, ñu hmâo ngă, anŭn ngă hmua ôh lah. Ih brơi ñu hmua ñu kăn ngă lơi. Ñu trơi kyâo. Trơi kyâo anŭn čuh hơdăng, čuh hơdăng ñu lĕ sĭ, mĭn ƀă hmâo prăk mơai lah. Nao mă, nao čuh ta ñu tŭ năm ai sĭ mă. Nao trơi kyâo klĕ sang sĭ. Ta hlâo mă bruă mơ̆ rơnŭk hlâo đơ thŭn kâo mă bruă anŭn. Hrơi anŭn hơpâo mia đơi lah. Hơpâo mia 1500 đồng anai nă. Truh ƀrư̆ kơ prŏng, truh kơ truh rơdăm lĕ mă bruă hĭ truh ñu iâu 15.000. Truh prŏng lĕ dŏng lĕ truh 20, 30 yơh. Tui anŭn yơh, kiăng 30 anŭn. Kâo đuaĭ hyu tơ ƀuh anŭn. Truh hlâo kơ anai sang krư̆ yơh. 30 đĭ mă lĕ hrơi anŭn, mă bruă. Tŭt kâo tŭt lŏn tăm ƀơ̆t wĕ. Tui anŭn mă bruă kơ Yuan mơ̆, črê tơ mơ̆, tơ mă bruă kơ Yuan mơ̆n. Anŭn ta dŏ pơmĭn hiư̆m anŭn lŏn ta pô lĕ anŭn, pơ Yuan miền Bắc ta dŏ mă bruă ñu dŏ. Yua anŭn tơlơi pơmĭn mĕt wa ƀôn sang ah, Dega ta kơƀah lu. Samơ̆ tơlơi anai lĕ, ră anai ană, ană ƀôn sang Dega ta lu mơ̆n ngă kiăng kơ Yuan. Lu mơ̆ ƀu kiăng kơ Yuan, ih yơh mơ̆ leh. Kiăng kơ bruă kơ đĭ čar kiăng tañ kiăng. Dŏ pơ Việt Nam ka ƀu lĕ mŭt kơ Yuan, yua dŏ plă tơngan tơ. Ri pơ Thái dŏ mă bruă kơ Yuan tơ mơ̆. Ka ƀu lĕ dŏ pơ Thái anai yua kơnăp tap mơ̆ sai huă thơ. Nao pơ Mi tơ dŏ mă bruă kơ Yuan tơ. Či ƀai. Yua anŭn mơi rơngot pơmă mĕt wa ah. Anŭn mơi rơngot wê tơ anai ƀu ih ƀuh klă. Dua tlâo tơ̆ng anai kâo ƀuh yơh. Hrơi ƀơi anai anŭn. Đa mơ̆ tŭ yơh ta kơ ƀuh. Yuan ngă kơ ta anai krư̆ ta čăm piêng ta mă ƀôn sang ta ngă kơ ayŏng adơi ta. Tam tiah đĭ phaih đĭ lĕ lui wê mơ̆ ngă. Ƀơi anŭn ta hrơi anŭn ta đuaĭ hrơi anŭn. Anŭn yơh. Lĕ đuaĭ hrơi anai lui wê arăng ngă đa lĕ ƀing anai arăng ƀu čăm ñuăn ta ngă bruă anai. Ƀơi anŭn ñu hrơi. Arăng lĕ ta khủng bố ñu. Đa tơ̆ng lĕ hrơi, tơdah arăng ƀu biă, arăng ƀu mĭn kơ hrơi či nao ƀu mĭn tơ kơ anŭn. Nao trĕp ƀu mĭn kơ ƀing Ơi Adai kơ biă đuaĭ ta kơ ta nao. Kiăng ngă bruă anŭn. Pô ta hrơi mơ̆ anai ta čang. Tam tiah đĭ arăng ngă ƀôn sang. Ta phaih đĭ, brơi ta gum gôp hơpran hơjua. Anai mơ̆ arăng lĕ pơm tiah hĭ yơh. Anŭn yơh. Pơm tah hĭ truă ta yơh, yơh arăng lĕ yŏng, Ơi Adai pơpơnah lŏm, yŏng pơtah hĭ ƀrăm yơh. Hrơi mơ̆ anai, anai hrơi dua. Anŭn yơh. Anai kâo lăng kâo ƀuh rơngot anai kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang kơ čang yơh, kơ lĕ mĭn lĕ pơmang kơ ñu lĕ. Ñu thâo mĭn đuaĭ tlaih đĭ. Ñu yơh thâo kơ ƀuh dua hĭ. Đa rơngiă prăk ƀôn sang lah dơi. Ƀôn sang ta rơnŭk kơ mơi đa kơ kring ih anŭn ƀuh mă pha ria lĕ kơnăp ih. Ană ƀôn sang ih thâo mă čruh prăk. Čruh breh, čruh ñam trong đa lah. Biă ƀing ñu čem ƀing ñu đuaĭ kơdŏp lah. Hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta mĭn lĕ nao krŭ biă. Hmâo ta, nao hĭ truh pơ Mi thâo krăn ƀôn sang ta anai. Ih prăk ană bơnai ñu ngă sang tỉ. Lah, ƀôn sang mơ̆ ăt čem lah. Ƀôn mơi đuaĭ nao lah. Kơ ƀuh lu lu yơh đuaĭ nao. Tơtrei hlâo yơh, tơkơdram hlâo yơh pơm tao yơh. Yơh arăng biă anai črôm mơ̆ ih yŏng lĕ kơdram lah. Samơ̆ bah ñu ƀu lĕ ñu Dega ƀu bah ñu. Krŭ ñu lĕ ñu. Krŭ anŭn tơlơi ƀuah anai mĕt wa mơi ƀu djơ̆ ƀuah pih păng ană ƀôn sang Dega mơi ƀuah. Hlơi ƀu mă bruă ôh. Hlơi pô tŭ ngă bruă asâo Yuan anŭn mơi ƀuah kơ ñu. Mơ̆ng đưm hrơi đăm brơi blan dih ñu lĕ Yuan ngă sat ñu pơdjai ñu. Yuan ayăt ñu. Hơnai hmâo dơ̆ng ñu dơ̆ng ngă găp hăng Yuan dơ̆ng. Ñu dơ̆ng ngă găp Yuan. Tăp năng ngă krăp hĭ ta dơ̆ng. Tăp năng krăp hĭ ta dơ̆ng, pơčŭt ayŏng adơi ta pô dih pô anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi ruai tlaih čun tơm anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp pap pih păng ta ih lăng kơ tơlơi yơh lĕ. Mơi ruai ruai anŭn lĕ. Kiăng ta ih thâo Ơi Adai biă đuaĭ ta. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ta dŏ pĭt ôh. Ñu kiăng ta mă bruă. Ta ƀu hmâo pha ria lĕ, arăng khan rơnŭk đưm dih. Ơi pơtao iâu asâo anai. Iâu dăm mah. Yua kơ dăm mah lĕ, asâo ta lĕ sung sướng pơmă ih. Asâo thâo kru. Thâo kru anai. Brơi, huă asâo hiam, ñam klă mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, akŭt ôh, ơi pơtao iâu asâo kiăng iâu, akŭt iâu mah kiăng iâu asâo. Ta ră anai mơ̆n hmâo pha ria ôh mĕt wa. Ơi Adai biă ta kiăng, ñu lăng ta mlŭk ƀu thâo pho ta ñu kiăng ta biă nao pơ anih čar Mi. Kiăng ta mă bruă, biă Thái kiăng ta hluh bruă ƀôn sang. Anŭn yơh biă ta. Samơ̆ ta ta ƀu thâo tah. Ƀuh hĭ tơlơi mơak. Ta wơr bĭt hĭ ană ƀôn sang. Tơ kơ wơr bĭt mơ̆ tŭ biă dơ̆ng. Kơ lĕ ană ƀôn sang anai. Anŭn ñu krua hăng čim klang ih thâo ih. Čim klang ñu đĭ hăng adai ñu ƀuh pih pang yơh. Krua anŭn ƀuh hrơi, ƀơi anŭn ƀuh hrơi, ƀơi anŭn mơ̆ng ruai mơ̆ng čư̆ anai yơh. Thâo krăn hiư̆m pă, anŭn klang tơña ñu hiư̆m pă, ih kiăng ƀuh mơ̆n lŏn čar. Kiăng ñu lĕ kâo ƀuh mơak. Yua ih dai ƀuh lŏn čar ih năm tlâo hŏk, ih kĕ ƀơi tơkai kâo. Hiư̆m pă, ñu kĕ ƀơi tơkai ñu biă, čim klang biă, djăp hăng rơngit tin tang tlông rơngit tin. Ñu lăng djăp, djăp djang ƀuh čar yơh. Ƀuh čar dih hiam, ƀuh čar dih hiư̆m pă, ñu tlâo hŏk hiư̆m pă. Lĕ trŭn yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Ƀuh hĭ tơlơi mơak. Wơr bĭt yơh ană ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai pơčih ruai ruai tlaih čun anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung tơ. Yơh, mơ̆ng đung tơ. Kơ tlang ayŏng adơi. Ƀu hmâo thu kơ. Ƀu hmâo thu.